bebeni. Afuna ukuba mfundise bona ukuthi vele siyaxabana. Xabana vele. Uthisi. Linjani? Ngiyaphila ngakho. Usebenza ohloniphayo. Inkosi. Kunjani? Hayi vele ngicabanga mfundisi sengijayele ukuba bale. Madodha, ngibonile ungifonela uthi amphefumuli mfundisi. Uphume endlini ungiloko ngikhwela sekabantwana. Hayi, kathi kwenzakala. Uphume endlini kuphela ngemva kwami. Akulanto engiyenzayo. Ubukhwele bakhe vele kukoyinye level, afuna ngihambe, afuna ngigqoke, afuna ngeswima, afuna nginathi amanzi, afuna ngiphume ngiyiwana. Ngiyaphila kanjani ngicondise emhlabeni umthando. Akunathando nje, uthando lwesikhwele. Mfundisi. Uyakwazi ukuthi nxa uyabona insimo yakho kumbe into zakho ezinhle empilweni. We must protect lo thando ngiyamthanda. Akula uthando lwesikhwele mfundisi. Ngingagqoka i-tight. Useqalisa ukuthi why ugqoka izinto mana mntana indawo wena uyafila ukuthi uyafila indaba the problem. Inkinga mfundisi ukuthi akekho ukuthi nxa izegqokile semuhle lapha mfundisi ehamba lapha kwezinye indawo kumele ukuthi nami yikho ngayenda mfundisi manje yikho sachada ngoba ngiyamthanda nje but ngendlela sengiphilisa ngayo uthando lwakho ngisakhona. Umfundisi uyathi wena le lokuzela. Ngiyabe ngimcheka ukuthi into zami kumele ukwazi ukuthi umuntu wami right lapha khona umfundisi ulabantu abampambanisayo njalo. But you should not feel insecure. Lo umfazi wakho hanjo. Even umfazi wakho ule structure abafazi abona lapha bane ama structure. Ngicela uyangivumela ukuthi ngibona istructure yomfazi wakho ukuthi why wena uya jealous nje. Maybe mfundisi ngingabona lethandazi maybe ukuthi la yazwisisa ukuthi kumele ukuthi nje sithandazane sithandazelane. Uyathandazela ukuthi alright mntanami asifuni ukuthi siwaste isikhathi le. Ngiyacela ukuthi usibuke lapha sibone ukuthi umulume wakho uyakunani la njani. Ngiyacela ubode lapha ngibone ukuthi ngiyacela ubode futhi ngibone ukuthi ngiyabona lokho abantu ahange edrobheni mfundisi ugqoka so. Wonke umuntu ugqoka so. Ngiyacela utholise lapha. Wonke umuntu yenza njenge uyadoba something la. Wonke umuntu ngicela mfundisi ngiyafuna egqoka izigqoko yabona. Gqoka izigqoko ngimfonele ngimthole ukuthi hayi mntanami ungawesisikhathi. Ngiyabona something kathesi sengise spiritual. Ngiyacela ukuthi uphume. Ngifonele idemoni elikhulu. Ngiyabona phela mfundisi. Ngifuna ukuthi ngimamasele lo umfazi wakho. Haleluya mfundisi. Ngicela ukuthi uhambe phandle uvale inyawo. Vala unyawo mntanami. Mntanami ngiyabona something esikhulu. Ngiyabona le demoni esikhambile phakathi la. Ngifuna ukuthi ngithandaze lawe. Ngiyabona uSathane afuni ukuthi imba yakho don't worry. Ngifuna ukuthandazela. Mntanami uyabona? Ngiyabona amademoni ayabuya la. Ayangena phakathi. Afuna ukubalaza imba yakho. So ngifuna ukuthi lokho zenkoqa. Hayi, isukuma la. Okay. Uyabona ngifuna ukuthi uthalise lapha emaphasweni. Ngizafamba phambili siyabona. Okay. Ngifuna ukuthi ufambe 2 steps right. Ngifuna ukuthi uyenze kumbe uyafuna ukudoba something. Jesus. Ngifuna ukuthi udobe khathesi jakale. Jesus. Ngifuna ukuthalise lapha mntanami. Thalisa lapha. ngakufundisa Lapha eside view. Jesus. Mntanami ngifuna ukugqoka phansi. Ngifuna ukufinisha langu amademoni. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngiyavisa lonke amademoni lapha ngiyabona ama-shoulders. Phuma amademoni. Ngiyabona amademoni ayadzika lapha. Ngegama lika Jesu. Ngiyabona amademoni ayadzika phakathi. Ngiyabona amademoni ayahamba. Sathane awula phansi. Sathane awula phansi ngegama lika Jesu. Ngiyayikho ishala likwenza abafundisi. Hayi ngiyashaya amademoni. Amademoni ngegama lika Jesu. Mfundisi kathi idemoni lihambile ekuseni lapha. ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Esifuna lapha. Ngiyikho ishala lingaphumeleli. Yikho ishala
nami Hayi mntanami ngiyabona idimoni. Ngishiyane nami. Idimoni liyakuthanda.